arréglate que vamos a ver a la tía Amparo. Ay, mamá, no me apetece. He dicho que te vienes y te vienes, ¿queda claro? Pues sí, la verdad es que no. Para estar con esa cara mejor que no hubieras venido, ¿eh? ¡Ay, ay! ¿Qué te ha pasado? Me ha hecho daño la silla. ¿Quieres que le demos a la silla? ¿Eh? Muy mal, silla. ¡Más fuerte! ¡Más fuerte! ¡Muy mal, silla! Pero que yo no he hecho nada. Es que no he sido yo, ha sido su culpa. Que se ha caído solo. ¿Qué haces? ¿Comiendo? Claro, porque es lo único que haces, ¿verdad? Todo el día delante de la televisión, tumbado y comiendo. Lo único que aportas a esta casa... Perdona, ¿tú quién eres? Papá, soy tu hijo. Ah, a un amigo de mi hijo. Ahora le llamo Que y... no, papá, que soy tu hijo. ¿Policía? ¡Papá! ¡Ey! ¿Qué haces? ¿Ver la televisión, papá? Genial. ¿Quieres que te prepare algo para comer? Vale. Vale. ¿Y no quieres nada más? ¿Un iPhone 12, si puede ser? Claro que sí, ahora mismo te lo compro. Ay, gracias, papá. Venga, que tienes que ir al colegio. Ya, mucho teatro. Va, prepárate que llegas tarde. Ay. Ay, qué mal me encuentro, mamá. ¿Mamá? ¿Mamá? ¡Mamá! ¿Mamá? ¿Qué? ¡Que me encuentro mal! Bueno, ¿y qué quieres que haga? Pues si no quieres ir al colegio, no vayas. Y si quieres ir, pues ves. ¿Estás bien? Bueno, ahí. No te preocupes que ahora llamo y cancelo el colegio. No te preocupes, ¿vale? Si necesitas algo, avísame. Gracias, mamá. En esta clase, debido al coronavirus, vamos a tener la clase online. Así que espero que... Maestra, no le escucho. ¿Qué pasa? No le escucho. ¿Ahora me escuchas? ¿Ahora? Porque grites más no te voy a escuchar. ¡Hola! Te llamo por teléfono. Me vas a llamar. Me vas a llamar. Me vas a llamar. Tienes que activar el micrófono. No veo ningún micrófono. A ver, vamos a empezar de nuevo. Te acabo de enviar un link con la sesión de Zoom al correo. Vale. ¿Estás en el correo? Sí, estoy en el correo. ¿Y ves el link? Creo que no veo nada. ¿Pero estás en la bandeja de entrada? Sí, en la bandeja de entrada, correcto. Uy, qué raro. Bueno, pues cierra todas las ventanas. Vale, claro, sí, sin problemas. Vale, ahora estás en el escritorio, ¿no? Dame un minuto, ya estoy. ¿Y tienes todas las pestañas cerradas? Sí, ahora sí. Vale, entonces, ¿qué ves? Yo no veo nada, Marta, no veo nada. Maestra... Papá, dime, hijo. ¿Cuándo es el cumpleaños de mamá? Creo que en febrero. Marzo. ¿Febrero o marzo? No me acuerdo. ¿O era mayo? Mamá, ¿cuándo es el cumpleaños de papá? El 6 de diciembre. Vale, gracias. Que justo cae el día de San Nicolás. Y también es el cumpleaños de la tía María ese mismo día, claro. Que justo el día 7 fue cuando hicimos un viaje hace 2 años a Argentina. No sé si te acuerdas, con la familia. Por cierto, ¿qué tal educación física? Que hoy tenías clase, ¿no? Primera hora esta mañana. ¿Las zapatillas las has encontrado al final o qué? No te olvides de que la semana que viene al final no tendréis clase, ¿eh? Y que tenéis para mañana examen de inglés. Y la semana que viene, el martes, tienes examen de matemáticas y de lengua. Intenta que no coincida con la renovación del pasaporte, que tienes cita para dentro de 2 semanas, porque te caducó hace 2 días. Ay, es mi madre. ¿Tú qué? ¿No coges el teléfono? Pero si va a coger el teléfono ahora, Me mamá. da igual, pues lo coges más rápido. Creo que voy a llamar a mi madre. Hace 1 semana que no sé nada de ella. Uy, número desconocido. No me coge. 50 perdidas de mi madre. ¿Qué quieres, mamá? Nada, cariño, era para ver cómo estabas. Estoy ocupado jugando a la Play. Ay, perdón, ¿entonces te preparo cena para cuando vuelvas? Vale, gracias. Ha venido tu abuela. Ven a saludar. Mamá, no, por favor, que estoy jugando. Pues para este jueguecito. Es una falta de respeto que no vengas. Una falta de respeto que... Ven a saludar. Hola. Ay, pero qué guapo estás, de verdad. Qué mayor estás. Es impresionante lo que has crecido. Si yo te conocía cuando eras así de pequeñito. Sigues cantando, ¿no? No, ya no canto. Sí que canta. De vez en cuando cantas en la ducha. ¿Canta una canción? Sí, canta. Ay, mamá, que no. Que cantes una canción. Noche de paz, noche de amor. ¡Alegría! ¡Qué cabronazo! ¿Qué has dicho?
Mamá, que se me ha escapado. Se me ha escapado. ¡Que se te ha escapado! Ay, Ya mamá, verás que tú esto cómo no sin se te vuelve a querer, de escapar verdad. nunca más. Ya verás. Ay, mamá, Agua que y se me ha jabón, escapado. agua y jabón lo solucionan todo. Voy a limpiar No, en esa serio, que ha boquina. sido sin... Di ahora palabrotas. Di ahora palabrotas. Súbeme la radio. Tráeme el alcohol. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo. Pídeme algo más. Venga, Nada. pídeme algo más.